Ndikulandireni ku program ya Zodiac Exclusive. Program yathu tsiku la lero tikhale tikucheza ndi mkulu wa bungwe la Construction Industry Regulatory Authority CIRA, Engineer Gerald Khonje. Ndikulandireni ku program yathu lero. Esikongo kwambiri. Tabwera kuti ticheze nanu ngati akatswiri oona ntchito zomangamanga. Taona kuti mdziko lino mwachitika ngozi zogwa madzidzidzi zingapo. Mwina mwayesera kufufuzapo kuti muone kuti ndikuti kumene kwachitika ngozi zimenezi komanso the extent of the damage. Yes, ifeyo ndifeya Construction Industry Regulatory Authority, bungwe limene linakhazikitsidwa ndi boma kuti liziyang'anira ntchito zomangamanga makamaka pakuonesesa kuti makampani ogwira ntchito zomangamanga alowesedwa mukaundula komanso ayikidwa mu malingana ndi kuthekera kwawo kogwira ntchito, ayikidwa ma category osiyana-siyana kuti azitha kugwira ntchito zomangamanga zosiyana-siyana. Chifukwa ntchito zomangamanga zimafunika ukadaulo osiyana-siyana malingana ndi mtundu wa ntchito zimene zikufunika kuti zigwiridwe. Zina zimakhala za misewu, zina zimakhala za manyumba, zina zimakhala za madamu, zina zimakhala ngati operekera madzi, water supply, zambirimbiri. Nkhani ya mavuto ogwa mwadzidzidzi makamaka za chilengedwezi sikoyamba ku Malawi kuno. Zakhala zikuchitika, zaka za mbuyomu zachitikapo. Tinali ndi ma cyclone aja, maina osiyana-siyana. Ifeyo ngati bungwe la Construction Industry Regulatory Authority tapangapo kafukufuku wa mavuto amene wawa ndi madera osiyana-siyana amene mwina mvula ikagwa yambiri kumakhala madzi osefukira, zimapezeka kuti misewu ikuduka, zimapezeka kuti nyumba nthawi zina zikugwa, nthawi zina kutaya moyo kumene. Ndiye pali madera osiyana-siyana amene zimenezi zachitika. Taona ma social media umu komanso ifeso tayenda kuona kuti milatho mwina mwake yaduka, koma zina zikumachitika chifukwa chonena kuti paliso ntchito yomanga misewu. Ndiye kuti njira za madzi zija zasekedwa mmene akukhoza mabuliji muja, ndiye kuti madzi akumasowa kodusa. Tipita kumeneko ndimafuna kuti tingokhala ndi chithunzithunzi kuti ngati inuyo mutazungulira maona kuti ndi kuchuluka mwanji kwa zinthu zimene zaonongeka, komanso tikakamba za madera mwina which areas or which regions have been affected the most? Malingana ndi kufufuza kwathu, pali madera tikamapita kumpoto uku along the main road, tikamadusa msewu wa main road umene chakunkhota uku, koseko kwapangika madzi osefukira chifukwa mvula yakhala ikugwa kwambiri. Ngakhale ya zanyengo amapereka uthenga kuti mvula igwa kwambiri madera awawa, komanso ku southern region uku mvula yakhala ikugwa kwambiri. Taona kuti madzi akumasefukira nthawi zina m'misewu muja mumapezeka kuti mwazaza madzi, magalimoto akumavutika kuyenda, makamaka ang'ono akumavutika kuyenda. Ndiye mavuto amene wawa akhala akuchitika. Mwina ngati bungwe ndinodabwa kuti kwachitika ngozi zimenezi, makamaka kuti zomangamanga zikuonongeka chifukwa cha ngozi zimenezi zogwa mwadzidzidzi. Ifeyo siwodabwa chifukwa chonena kuti ngozi izizi zakhala zikuchitika. Komanso ifeyo ngati bungwe la Construction Industry Regulatory Authority mukumbukira bungwe limene limachedwa NCIC kale. Tinali titapangapo kale kafukufuku, tinapangaso msonkhano wa anthu azomangamanga, mabungwe osiyana-siyana, mabungwe ya boma, makampani azomangamanga. Itachitika ngozi ija ku makamaka imene inachitika ku Chilazulu, muzi wonse unakwiriridwa. Tinakhala pasi kuti tifufuze ndi
ma stakeholders athu onse kuti kodi mavuto eni ndi chani. Zimene tinapeza ndizonena kuti nthawi zina ndi mmene timapangira dongosolo la zomangamanga zathu. So mwati sinodabwa kuti zimene zikuchitika kuonetsa kuti pali vuto pena pake. Vuto lilipo. Vuto ndilonena kuti ifeyo ngati anthu a muziko muno kapena mabungwe osiyanasiyana a muziko muno sitinathe kukhala pasi mokwanira kuti ntchito zija tizigwira mogwirizana. Chifukwa pali mabungwe osiyanasiyana amene ali ndi maudindo osiyanasiyana. Tili nawo azathu azanyengo, komanso tili nawo azathu a geological service. Mmene tinapanga msonkhano umene tinaupangira ku Blantyre ya msonkhano umene wo zinapezeka kuti mazi osefukira aja atachitika kapena mavuto ogwa mwazizizi atachitika, a geological survey anali fufuza ziko lonse la Malawi lino nkupanga kauniuni kunena kuti malo akuti patha kuzagwa zinthu zovuta, malo akuti patha kuzachitika mavuto ogwa mwazizizi, malo akuti ndi zimadziwika ndithu zilipo kale. Mapu amachita kuonesa uku kutha kupanga zivomerezi, uku mazi atha kusefukira, mapu alipo, anapangidwa kalekale. Mmene tinapanga msonkhano anapanga presentation bwinobwino kuona kuti mmene munakwa sovutamo kuchira Zulu kuja kundirande kuja kusoche mountain kuja anali ataunikira kale. Even ku Lake Malawi mukumbukira mazi anazasefukira kupezeka kuti anthu ena manyumba awo ali mazi. Zonsezo ndizo ziwika kale chifukwa amachita kunena kuti kumene koko simungamange malo sea level yakuti. Chabwino engineer Khonje, ndimafuna kuti titamvetsetsa bwino kaye kumene kutipita koma titamvetsetsa pa ngozi zimene zachitikazi zimene zakhazi kuchitika mukamafufuza zikuoneka kuti zinthu zimene zikukhudzidwa kwambiri ndi chani kumbali ya zomangamanga, misewu, kuli misewu, nyumba kumene, mabridge, chimene chikukhudzidwa kwambiri mukamachita kafukufuku wanu ndi chani? Choyamba chimene chikuonekera kwambiri ndi misewu yakhudzidwa kwambiri. Chifukwaso msewu kaduka ndiye kuti anthu amakanika kuyenda kukafikira zofunikira zosiyanasiyana. Ndiye chimene chocho chimapanga affect anthu kwambiri. Komanso manyumba, makamaka manyumba amumizi onena kuti mwina sanamangidwe molimba, angomanga anthu ngati Malawi wamanga nyumba yake, zimapezeka kuti nyumba zimene zozo zimakhuzidwa kwambiri ndi mavuto ngati amene wawo. How are you working with, you've said you have quite a number of stakeholders that you work with. How do you work with them, especially contractors who are constructing roads, bridges, makamaka pa nyengo imene taona masiku ochepa apitawo tinaona mlatho wakokoloka mbali nayi, ena kugwirapo ntchito komanso anthu adzadza pa mlatho paja akuonerera kuti kodi madzi akuyenda bwanji. How do you work with them to ensure safety of people? Yeah, in terms of us working with the various stakeholders, first of all, we are a regulator. As a regulator, we set standards, we set regulations, we set guidelines. So as an authority, we have already set standards and guidelines as to how construction work should be done. So for example, we have what we call infrastructure delivery management standards. These are standards that are actually guiding various stakeholders, not only contractors or consultants, or indeed those players that we register, but everyone involved in delivering infrastructure projects. So these standards will tell you how you design. The moment you are conceiving a project, what factors do you need to take into account? When you are designing,
what factors do you need to take into account? When you are doing the procurement, what factors do you need to take into account? Which means your procurement documents have to take care of all those requirements, starting from the specifications in terms of how a project needs to be delivered, as well as the necessary safeguards that are supposed to be there. So this process has to be a complete process. It has to look at the product you want to deliver, whether it's a house or a bridge, as well as supporting structures to that particular product. So a bridge is where we pass, but that bridge has to have protection works, which will be guiding water to go through the passage that you have determined. So sometimes we do a bridge without protection works. It means that bridge is not complete. But because we are passing through it, we are excited and we clap our hands that we have completed a project. Ndimafuna timvetsetse kuti this is what you have on paper, malamulo amene alipo, but how do you ensure whatever is on paper translates to what is happening on the ground in terms of policing the regulation? Thank you very much. As I was saying, we have those guidelines, we have those requirements. And now, various stakeholders are sensitized in terms of those requirements. And then as an authority, we do conduct monitoring visits. So we do visit the various projects to see how players in the industry are conducting themselves. And we have codes of ethics. Those codes of ethics will determine the conduct and behavior of the various stakeholders, including what safeguards they are supposed to put there. So now when we actually monitor, we check, we have a checklist where we check in terms of compliance to various elements. And when we see that there is non-compliance, we issue compliance orders. So we can issue a compliance order to a contractor, we can issue a compliance order to a consultant, we can issue a compliance order to a client. And when we issue those compliance orders, it means the non-compliance is at least something that can be corrected. And sometimes we issue what we call stop orders. In this case, we would stop the works. We would actually issue a stop order to say you can't continue working until you have addressed all the issues that are of concern. I specifically mentioned of a situation where a bridge has been washed away, and people are on that bridge. Part of the bridge that has been washed away, did you see that? And how do you react? How did you react? Yeah, of course we have seen that, and in terms of the reaction to that, a Malawian is a curious person, very curious. People would want to see what is happening, which is, of course, a dangerous exercise. So for us, we are able to advise, but the implementers are the people that are working on that particular site. Now, when they are working, the requirement is that when they are working on a site, they have to make sure there are safety measures that are provided. So in essence, a contractor, whether it's a building or indeed a bridge, they are supposed to provide holding. They are supposed to provide holding. But we also understand, in terms of emergencies, there are certain things that perhaps, depending on the situation, they are trying to resolve. So there are certain things that may not necessarily follow the normal pattern of doing things. So I'll give, for example, we have requirements that for procurement you have to advertise and then you wait a number of days and so on. In an emergency, you just identify the one who is closest and then deal with a particular situation. But we are required to enforce safety standards in all circumstances. What lessons have you learned in these
disasters this year or from end last year, which you did not learn in the previous season? Actually, there are quite a number of lessons that we have learned as an authority specifically, and some of those lessons we have tried to sensitize stakeholders in terms of the importance of prior planning for such situations. Because here in our country, floods are not a new phenomenon. Sometimes every year we have floods happening, and we always seem not to be prepared to deal with those floods. Now, from the various interactions that we have had, from our assessment as well, this is made worse because we don't have a maintenance culture. Okay. Why am I saying that? It's because you look at buildings, we would wait until perhaps a crack develops. We would wait until the rains come for us to start cleaning the gutters and the like. Accordingly, for bridges, we know this waterway or even drains in our localities, we know these drains are actually filled with the garbage. We don't clean them. And then we get surprised when the water floods the roads or floods the houses. Mm-hmm. So first of all, we will need to embrace a maintenance culture. So we don't have that culture to maintain things. Do you have those in your regulations, and as a regulator, how do you enforce that? For us as a regulator, what we have done is first of all to establish what we are calling National Infrastructure Maintenance Strategy. This National Infrastructure Maintenance Strategy, it's part of the infrastructure delivery management system that I talked about earlier, because we are developing a system that then can be followed by everyone, including an individual. You as an individual, you should be able to maintain your house before it breaks down. You should be able to maintain whatever infrastructure we have. So we have already developed an infrastructure, a national infrastructure maintenance strategy. Is it ready for use? That one is ready for use. Mm-hmm. And associated with that, we have also initiated a process which we are calling infrastructure asset audit. This infrastructure asset audit is aimed at documenting and making an inventory of all the infrastructure that we have as a country. So this actually means each and every institution, let's say for example, CIRA has to know how many buildings we have. Mm-hmm. If we have roads, how many roads do we have? Mm-hmm. Malawi Housing should know how many houses they have and where are they located and in what condition are they. Okay. Because we have custodians mm-hmm. for each of the infrastructure that we are talking about. How readily available are those guidelines to a common man? Okay, so for the maintenance strategy mm-hmm. is available. The asset audit guidelines are under development. We initiated that process last year, and within this year, those guidelines will be available for use. But what we are saying is, each and every custodian of infrastructure products should be able to take a responsibility of knowing where various infrastructure products are, in what condition they are, and what maintenance is required on them. The culture that we would want to actually impart on everyone is similar to the culture that you have when you own a vehicle. Every 5,000 kilometers, you go and service it. Engineer Konje, yes. I wanted to take you back a little bit.
You've talked that we don't have that culture to maintain our property, but we have seen that we face disasters year in, year out in the country. Some almost the same type. Where are we getting it wrong? That we seem not to be prepared, we seem not to be resilient. There are two things. First of all, I have already said, we don't learn from what has happened. Secondly, we can have meetings. We make resolutions and observations. We fail to act as a country. Now, that is where the mind has to be reformed. Our minds have to be reformed. Mukamaona zomangamanga zathu mdziko ngati akatswiri mukamaziona khala chete maona kuti ndizopirira ndithu kungozi zogwa dzidzidzi. Zomangamanga zathu pali zina ndizopirira, pali zina ngakhale mmene zinamangidwira zinamangidwa kuti zimene zozo sizingapirire. Chifukwa chimene zimene zozo zimachitikira ndizosiyana-siyana. Nthawi zina ndi vuto la anthu amene akugwira ntchitoyo, koma nthawi zina zimakhala mwini wake wa ntchitoyo. Chifukwa mwini wake wa ntchitoyo mwina akufuna nyumba, koma ndalama zimene ali nazo sangagule zisulo zoyenerera kuti zikapange support nyumba imeneyo. Mapeto ake chimangidwa chinthu chosalimba. Ndiye pali zinthu ziwiri zimene zimapangisa zimenezo. Komanso pali nkhani ina yonena kuti pamachitikaso chinyengo, pamatha kuchitika chinyengo. Mukamaona zinthu ngati zimenezozo muli ndi kuthekera ndithu kuti muli ndi mphamvu zokwanira kuti ndikulamula kuti ichi chichoke apa chikhoza kuphetsa anthu? Kale tinalibe, koma kuyambira pa 19 September chaka chatha pamene tinapasidwa mphamvu posanduka authority, malamulo anatipasa mphamvu imeneyo yoti pano titakubweza chinthu ngati sichikugwirizana ndi ma standards kapena ndi muyezo woyenereka umene chikuyenera kukhalira. Mphamvu imeneyo tapasidwa pano, mano amenewo tapasidwa. Ndiyo chuluka bwanji mphamvu imeneyo chifukwa pamakhalanso resistance kwa ine aka nyumbayo kaya ndi chomangayo kunena kuti yayi inetu ichi chinaononga ndalama zambiri mundibwezera ndalama zanga. Koma mphamvu zanu ndizochuluka motani? Malamulo atipasa mphamvu yokwanira kuti tikagwese chinthu chimene sichikugwirizana ndi ma standards. Malamulo atipasa mphamvu imeneyo, koma pambali pamene popo paliso mphamvu imene tapasidwaso kuti tikapange kauniuni, pa chizungu timati technical audit. Technical audit imene ijayi ndiyo kapanga kauniuni kuti tione kuti kodi nyumba iyi inamangidwa motani, tifufuze bwinobwino. Ngati inamangidwa bwinobwino titengepo phunziro kuti ma best practice amenewo ndi amene tizipita nawo pasogolo. Koma ngati si pena pake panalakwika tifufuze kuti panalakwika ndi pati. Ndiye ifeyo panopo tapasidwa mphamvu zochulukirapo kuposa poyamba. Poyamba tinali ndi mphamvu kwa mamembala athu okhaokha, pano zapita mbali ina ise. Pamene panopo mphamvu yapitaso ngakhale client uja titakumumanga, client uja titakumpasaso chilango kapena mapenalty. Ngale mphamvu imeneyo panalibe. Musana tite action imeneyo mangofika kuti basi ichi sichikuyenera kapena what are the procedures that you follow to, let's say, engaging the property owner to avoid, because obviously there could be some legal okay. Ngati feyo panopo process imene timasatira imakhala yonena kuti tayika ndondomeko panopo kuti aliyense akamafuna kugwira ntchito yomanga akuyenera choyamba kuti atenge chilolezo kwa ifeyo
kuti ayambe ntchito yomanga wapasidwa ntchito kuti apite ku site kuti atenge chilolezo ndiye tinapanga ndondomeko ya project registration ndiye kuti project ija ikhale registered ndiyeno zofunikira zake kuti project ija tiyilole kuti iyambike ndiyonena kuti project imeneyoyo ikhale kuti ili ndi zilolezo zonse zofunikira ili pamalo poyenereka mapulani ake ali approved ndi anthu amene akufufuza mapulani kuti akhale approved ili ndi impact ya environment pa environment yolakwika zonsezo yesate zimenezozo komanso amene akugwira ntchito ali ndi ukadaulo kapena luso lokwanira kuti akagwire ntchito imeneyoyo chifukwa munthu woti mwina yeye ndi wa misewu nyumba itakumvuta kumanga kapena ndi wa nyumba msewu or bridge itakumvuta kumanga zonsezo timafuza kumayambiriro kwake ndi kuti kumeneko step number 2 ntchito ija ikugwirika ife timayendera kodi akugwira mwadongosolo lake anthu amene analemba kuti agwira ntchito imeneyo ndi omwe wakugwira pamene chifukwa pamachitikaso chinyengo masainboard aja amalembedwa Konje construction ndikuchula Konje chifukwa Konje construction Konje consultant koma pa site si omwewo pali John zimenezo engineer Konje ma project ake ndi ma project ake ati chifukwa ine ndikufuna ndimange kawokala kapena ndifuna ndimange nyumba yoti nzikhalamo ku kandi kwa area 24 ndipite ku Sira ndikatenge chilolezo chimenecho kuti manga kandi ndifuna ndimange toilet kumene ma project ake ndi ati malamulo sana sange malamulo sana sange anapanga kava zonse koma Sira anayipasaso mphamvu yonena kuti yike mu magroup ma project osiyana ma project ena Sira imangopereka ma guidelines kuti mutha kupanga choncho nthawi zina mwina wina akumanga khola la nkhuku la temporary kapena akumanga ka store room kakang'ono sikuti Sira ilibe mphamvu pamenepo ili nayo mphamvu koma timaonanso kuti kodi risk chiopsezo chake chili patipo ndiye ma projects aja timapanga kwaika magulu osiyana kuti awawa risk yake ili choncho awa risk yake ili choncho akamafika level iyi chiopsezo chakula ndiye mutha umanga nyumba yanu ku 24 koma nyumba yanu ni ya mastairs atatu ndiye kuti pali zina zake zimene mukuyenera kuchani kutsatira ndiyeno munandifusa chifukwa ndimapita kufuso lija munandifusa lija kuti tifike pogumula zimachitika ndijani tayenda process imeneyo ndiye ngati pena pake anthu sakusatira zofunikira tili ndi mphamvu yoyimisa ntchitoyo isanafike pogumula tili ndi mphamvu yoyimisa ntchito ichi nimafuna ndifuseso nkhani ina yokhudzana ndi ntchito yanu ngati akatswiri azomangamanga ma engineer taona ndithu anthu akudzudzula ntchito imene ikugwirika mdziko lino makamaka quality yake pofananiza ndi mayiko ena manena kuti komatu ma engineer athu akuoneka kuti akhangati kuti akusowekera ukadaulo pena pake mmene akugwirira ntchito yawo mwina zimene zikubweranso chifukwa cha kuonongeka kwa zinthu zosiyana vuto lili pati vuto la kagwiridwe ka ntchito pali zinthu zitatu mwina zinayi chinthu choyamba kodi ntchito inayambidwa motani chinthu chachiwiri kodi anthu amene akugwira ntchitoyo akugwira motani ndi ndani komanso akugwira motani pogwira ntchito pali mapatezi atatu contractor amene akugwira ntchito consultant amene akuyang'anira ntchitoyo client amene ndi mwini wake wa ntchito amene akupereka ndalama komanso wopereka ndalamayo amanenanso kuti ine ndikufuna mundimangire chakuti ndiye ndikufuna ndipereke chitsanzo kuti tipesesane bwinobwino nkhani ya msewu
ndalama zitakukhalapo zochepa koma ife tikufuna nsewu timange 50 kilometers koma ndalama zimene zilipo zochepa zoti mwina kungomanga 10 kilometers ndiye timatha kupanga insist ine ndikufuna 50 kilometers. Chimene chichitika ndi chani? Tiyamba kupanga mmalo moti nsewu ukhale 150 millimeters thick tingopanga 50 millimeters compromising the quality. Mumalola inuyo ngati ma engineer ifeyo sitilola ngati ma engineer ifeyo sitilola chifukwa pali njira zosiyana misewu mwachisanzo ndio siyana malingana ndi standard imene ya client ndi contractor avomerezana. Ndi nsewu wa doti mwina ndi nsewu wa gravel anena kuti ndi nsewu wa gravel nsewu uja umakhala ndi kutalika kwa moyo wake mwandivesesa life span chizungu kutalika kwa moyo wake ndio ukamapanga design nsewu uja umaona kuti nsewu ndikupanga design 20 years 40 years ngati nsewu kwa 40 years kukula kwake kumakhala kokulirako kusiyana ndi nsewu wa 5 years. So nsewu wa 5 years uja utakhala wololedwa chifukwa chonena kuti client wanena kuti ndikufuna nsewu woti ungopanga save temporarily for 5 years. Mmalo monena kuti mwina tikazapeza ndalama tipanga zoyenereka. Vuto limakhala lonena kuti ifeyo chiyembekezo chathu chifukwa taonapo misewu ya 40 years timaona tikangoona black uja timaona ngati ndiye kuti ukhala 40 years ndiye 2 years ukayamba mapoti ho titakupanga blame contractor or engineer pamene chimene anafuna client iyo china chimene koma china chimachitika ndi chakuti pamakhalaso chinyengo client ali ndi ndalama zokwanira bwinobwino koma paenda chinyengo ndalama mwati zipite ku project zalowa mtu mwakamba kuti pamakhala client ali ndi ndalama zochepa kuti quality ya msewu umene akufuna apangewo sizikugwirizana ndi ndalama. Inuyo mukamaona zinthu ngati zimenezo mumatengapo gawo lanji makamaka kutengera kuti musachite compromise quality ya chinthu chimene chifuna chituluke pakutha ntchito yakumanga? Okay, ndinanena za ma standards poyamba pacha ndinanenaso kuti within the infrastructure delivery management standards ndinanena icha muli what we call gate system. Gate system ndi system yonena kuti inu ngati individual client as an entity azitha kupanga check at each and every level. Wapanga engage consultant in the first place. Wapanga engage consultant ndili ndi ndalama izi chifukwa design ija imapangika 2 ways. Ndikufuna chinthu ichi cha 20 years. Inuyo mwabwera ndikufuna chinthu ichi chikhale 20 years. You are not concerned about money. Ndipanga design chinthu cha 20 years. And kukuza kuti cha 20 years ichi ngwena ku 2 billion or 20 billion quality yake. Approach yoyamba ndi imene. Approach yachiwiri ndili ndi ndalama iyi mundimangire ndingapange chani ndi ndalama iyi. You get my point? This is the money I have. What can I do? Ndikufuna ndipange nsewu. This is the money I have. What can I do? Nsewu kuti uchoke hapa ufike hapa ndiye engineer akuzani nsewu umene huu musapange watala ngopanga gravel ngani yatela pati pamenepo ndiye wina amene kuti isachite kukhala gravel yeniyeni tingaikepo kena kake. You get my point? Ndiye kuti uyo akugwira ntchito uyo akuzani kuti apa pangakhale tapanga choncho ichichi
ndi temporary solution iyi ya 1 year. So pamakhala kusiyana expectation ya public ndi munthu uja kugwira ntchito uja. How transparent is it kuti mukugwirizana zimenezo kumbali koma chinthu chimene mukupangacho chipita kugulu kuti anthu aziona ngati nsewu? Kupanga nsewu mwagwirizana ma technicalities iwo koma chikupita kugulu anthu akungoona kuti nsewu wabwino wamangidwa. 2 years later wayambakonongera. Ifeyo ngati regulator sitikhala kuti sitikhala anthu amene tikugwira ntchito. Ife timapanga seti chani ma standards. Timapanga seti ma guidelines. Timapanga seti ma standards. Timapanga seti ma guidelines. Sono tikamanena kuti mwagwirizana kumbali wogwirizanawo ndi client ndi contract. Choyamba client ali ndi chimene akufuna apange, ndiye ifeyo ma guidelines aja tinapangaso target ndani client. Ukamafuna kupanga ichi mchosaloledwa. Ndiyeno ma example amene mukuperekawo chifukwa ndi mafotokoza muja kuti pali zinthu zitatu nali ndisanamalize kufotokoza zinthu zichi. Chifukwa choyamba chonena kuti ndinanena kuti choyamba ndi mmene ntchito ikugwiridwe, ndiye kuti tanena za design. Design ija ifotokoza kuti ntchito tikufunapo ndichakuti. Ndiye kuti ife tikamabwera kupanga audit titenga design ikunena choncho kuti nsewu mupange design for 10 years. Design kodi nsewu pa 10 years zikugwirizana? Ngati sizikugwirizana china chake chalakwika, wina wake afotokoze. Koma ngati mmene malingana ndi ndalama zimene zinalipo zicha anaona kuti chimene atakupanga ndi nyumba ya 2 bedrooms, ndiye musayembekezere nyumba ya 5 bedrooms. Ngati budget yanu ndi ya Toyota Corolla, tisayembekezere Land Cruiser, tikhale ndi Toyota Corolla. Koma tikapanga budget for Land Cruiser msewu wa 40 years, tisapeze on the ground kuti pali msewu wa 2 years. Ndiye kuti pali china chake chimene chatani chalakwika. Sono ifeyo ntchito yathu number 1 setting my standards, number 2 monitoring kuti kodi anthu akugwira according to ma standards amene tapanga set ndi ma procedures amene tapanga set, number 3 even investigating kupanga technical audit where there is non-compliance and wastage of public resources. Because as I said, quality is because the design was poor, which is capacity ya upanga design. Kulakwika kwa quality and hygiene is because my resources are not cheaper, but we still wanted kuti anthu worokabe. I will give you a good example. Muguziwa ino Lakeshore Road kunaliti mabridge cha single lane ugonse ukubwera cha. The standard was supposed to be size and scale. Koma somebody said it's either we don't pass or tichepese koma tiduse. Koma ikana kavuto if that was as a result kuti wina wa bandalama, then it becomes a problem. But there has to be an explanation. Now, vuto lina limakhala lina kuti quality is compromised because wina watani watenga wasola. Pakani mene mwaikamba mobwereza corruption in construction projects. Ndimafuna ndimvetsetse ntchito the role, the function of a consultant in a construction project. And how often do these consultants come with complaints, flag out corruption in projects, public projects, to be specific? In terms of corruption, we know corruption is rampant. Corruption is rampant. And that's the reason why we actually developed codes of ethics
to guide conduct, and for us to be able also to reprimand those that behave unethically. Unfortunately, Malawians are not good at reporting. So you would hear rumors, but nobody comes up with the particular evidence in order to arrest that particular practice. Corruption is very complicated because it happens behind doors, and those who are involved in it, they wouldn't want to leave traces. Now, for us as an authority, we have actually noted for quite a number of times where there has been falsification of documents, which is a form of corruption. So a number of cases, perhaps you have seen in papers, those that we have deregistered because they falsified documentation in the procurement process, claiming they have certain experience when they don't have that experience, claiming they are in a certain category when they are not in that category. Falsification of documents. That's a manifestation of unethical conduct, manifestation of corruption, manifestation of deception. And there are actually more deceptions that do happen in the construction industry, which may be difficult to detect unless you are professionally competent to understand what is happening within the industry. I'll give you an example. When we have talked about 40 years, 30 years, 10 years, if I ask you, how do you differentiate I will not. 40 years design life here, road, and 10 years design life? That's difficult for me. It's very difficult. So Now, somebody can actually compromise, give you less than you have paid for. And that is what, as an authority, we want to prevent entirely. And how do we prevent that? First of all, the enforcement that we are talking about, the codes of ethics that we are talking about, but we also want to professionalize the construction industry. Engineer Konje, apart from deregistering or taking this action on the contractors, consultants, and all that, what else do you do with such people? Because we know there are institutions that are supposed to do something about that. Yes, in our case, what we do is, first of all, we assess every complaint, every issue we have detected in terms of its nature. There are some which are professional misconduct, others are ethical misconduct, others are criminal in nature. So those that are purely corruption, apart from deregistering the company, we also refer to SCB. So we hand over those cases to SCB. Other cases, they are criminal cases, we actually get them arrested. Okay. Actually, right now, we are handling 2 or 3 cases of those entities that either falsified their qualifications, pretended to be somebody when they are not, pretended to be registered when they are not registered. So those cases, we get those people arrested and prosecuted accordingly. Are there any legislative gaps, challenges in the country that maybe you feel still need to be addressed kuti ntchito zomangamanga zizikhaladi zotsatira malamulo mu dziko lino? As a country, we have quite a number of legislative provisions. When you assess them, there could be gaps. But my belief is the gaps are not too much. Because, for example, our legislative framework has just been reviewed. So it's as recent as 2025. We indeed had a number of gaps, which I alluded to, some of which I alluded to,
that we were able to do certain things, but we couldn't do certain things. We could deal with contractors up to a certain point, but we couldn't go beyond that. We could deal with clients, advisory, we couldn't go beyond that. And there are quite a number of provisions that have been improved in the Construction Industry Act of 2025. But this act does not operate on its own. We also have a legal framework for professional boards and associations. Now, for professional boards and associations, especially professional boards, those ones that regulate architects, regulate engineers, regulate quantity surveyors, regulate planners, these are legal frameworks which are independent of the construction industry regulatory framework, but they feed into that. Let me clarify in that for you to practice as an engineer, you need to be registered by the Malawi Engineering Institution. Similarly, a quantity surveyor and architect by the Board of Architects and Quantity Surveyors, which means these ones regulate the personal practice. An individual, for me to practice as an engineer, I have to be in good books and follow the guidelines for engineers. Now, while CIRA regulates the company, not the individual. So if the individual breaches engineering codes, the board responsible for that is the Malawi Engineering Institution, has to discipline that. Okay, so. Now, for the Malawi Engineering Institution, their legal framework was reviewed recently, maybe 4 years and the like. For the Board of Architects and Quantity Surveyors, their legal framework is very old. It requires to urgently be reviewed because all those professional questions and ethical questions you were asking now border on the conduct of individual professionals. Which means if you are an engineer, because you had asked a question to say, what do you know that my engineer? So if you are an engineer and I am giving an engineering opinion on a project, I have to give that opinion as a professional. So I would tell a client, you want a tarmac road with your money, it's not possible. Do a gravel road. End there. Engineer Konje, tikuphunzirapo zotani kuma bungwe ena ndi maiko ena akunja, professional bodies amene akuyesetsa ndithu kuti maiko mwawo azimanga zinthu zoti zikupirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pali bungwe la Coalition for Disaster Resilient Infrastructure. Ndikudziwa kuti kupalayi kuno mukulidziwa bungwe limenelo. Tikuphunzirako zotani kuma bungwe ngati amenewa? Tinafenso tizimanga zinthu zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Choyamba ndichonena kuti anthu amene wawa ali ndi dongosolo kapena ma guidelines. Zimayambira ku ma guidelines ndithu. Ali ndi ma guidelines. Mukamafuna kupanga chakuti mpange motere. Mukamamanga kwakuti mumange motere. And ma guidelines amene amakhala ma levels osiyana. Ndikunenera nchichoncho. Chifukwa kupeza apapa ndikunena in general even kwa anthu Malawi. Chifukwa si Malawi aliyese amene atha kumanga nyumba ya malata. Si Malawi aliyese. Ena ndithu timamangabe manyumba amitengo ndi matope choncho timamangabe. Azidina zosaocha timamangabe. Kandi chani timamangabe. Ndiyeno kupewa ngozi zili mtundu patatu. Mtundu woyamba ndionena kuti chilichonse chimene tamanga chisagwe. Mtundu woyamba wopewa ngozi umenewo. Mtundu wachiwiri ndionena kuti mwina ndikupeza kwa anthu amenewo kumuzi kumenekoko chimene amangacho sizingatheke kuti chisagwe
mazi akachuluka mwantundu wina wake. Zitati zatero chinthu chisangofikira kugwa chipereke mpata kwa anthu kuti achokepo. Mtundu wina wonena kuti mmene tikuziwiratu kuti uku kumachitika ngozi yosefukira mazi, kulowa Shire kumachitika ngozi yosefukira mazi, Malawi amapita komweko ukamangaso kuti kumeneko. Njira ina njonena kuti iyayi kumene kumapangika ngozi kumeneko tiye tichokeko. Njira ya namba 4 tionesese kuti pali zinthu zina ma practices athu mtauni umu pa nthawi yakalepo zinali zolesedwa kungomanga mipanda imvi ni matauni mwathu. Panopo aliyense wamanga mipanda, taseka njira ya mazi, mapeto ake mazi madrain aja siti kuwapanga clean, mazi akuzaza madrain mucha, mipanda ikugwa nthawi zina kugwera anthu, bolako ikangogwera galimoto koma nthawi zina kugwera anthu kupha anthu. Ndiye kuti pali njira zosiyana-siyana. Ndiye azathuwa anaunikira mosemu chifukwa ngozi zimene zizi sizikuchitika ku Malawi kokha, zimachitika kwina kulikonse, koma azathu amatha kupanga pachizungu timati mitigated, kuchepesa kuvulazidwa kwa anthu, kuchepesa zinthu kuti zisamagwe. Mukukumbukira ino kunapangika chivomerezi ziko lina la kunja, zimanyumba zazitali zinagwa zambirimbiri. Pambali ponena kuti anthu aja mwina anamanga mwina anamangira, anthu ena anamangidwa, ena anathawa because ena anauza kuti awa basi tingo azathu amangopha nthawi zino zonsezo. Ndiye kuti nkhani yomangamanga ifeyo tisaitenge yophweka choyamba. Tisakatenge munthu woti mwina anazolowera kumanga iyeyo luso lake ndilongomanga ziliza azikamanga nyumba, ndiye tikufuna kuti ameneyo amange mulatu. Engineer Khonje, tisanafika kumapeto kwa program yathu ndimafuna timvetsetse pali nkhani ya ma contractor ena akunja, international contractors amene amabwera kuzachita bid kuti tigwire ntchito iyi ya boma, kandi yomanga nsewu, kandi nyumba zikuluzikulu, ndikubweretsa ndithu bid yawo yochipa ya mtengo wotsika kwambiri, abweretsa kandi 20 million. Akamapatsa ntchito ija ndikupezeka kuti in the course of the project akuonjezera ma costs. Zimenezo mwazimvapo, mukumathana nazo bwanji? Zimenezozo tamvapo, tazionapo, sikuti kungomva yayo, tamvapo tazionapo. Chimene chimachitika mu construction industry ndi chakuti ukakhala kuti iweyo ukamafuna akumangire chinthu ndiwe wosakhozeka bwinobwino, kapena chinthu chija sikuchisata bwinobwino, you should be ready for trouble. Number 1, chonena kuti process yonse ija nina ija ndikubwereza za infrastructure delivery management standards. Because kuyambira kuti project kuyambira kuti iweyo ukufuna chani, chimene ukufuna chani, ndiyo ukamayang'ana munthu ozagwira ntchito imene yoyo process yake wapanga yotani. Ma specifications imaonesa kuti okay, ine ndikufuna 3 bedroom room, 3 bedroom ya house, nyumba ya zipinda zitatu. Munthu akunena kuti nyumba imene iyi izakhale ndi ma aluminium windows, kapena nyumba imene iyi izakhale ndi ma window a steel. Ndiya 3 bedrooms koma mtengo wake ndosiyana. Ndiye kuti ukamapanga ma specifications aja ukhale detailed, ulembe bwinobwino zonse zija zikufunikira, ndikufuna chakuti. Pasakhale omission, uonesese kuti zonse zili bwinobwino. Ndiye kuti anthu aja akamapanga bid, akupanga bid chinthu chimene ukufunacho. Koma pakakhala kuti pali magapu pamene pajapa, ndi pamene pamabwera machani ma variations aja amapanga kiremu, iyayi ichichi simunatani simunanene,
Mwachisanso chisanso ichi ndikupereka chinachitika kwina kwake. Wina wake anapereka nyumba kuti bricklayer ayambe kumanga. Koma inalibe khomo. Ndiye bricklayer uja kumanga. Ilibe khomo. Pa drawing palibe chiseko. Palibe. Apa ujayo akungopitiriza kumanga. Munena kuti munthu uja ndi wanzeru? Si wanzeru. Omanga. Omanga. Koma ndiye kuti chiseko chija mwina sana chichaje. Ndiye oro anali kuti anachichaja chiseko chija. Akuza kuti simunapange indicate ndikuchaja chiseko chija. Panalibe. Ndiye kuti akutani akupatikiza. Ndiye no number 1 ma documents athu aja akhale sara, akhale abwino number 1. Number 2, tikamapanga procurement ija tionesese kuti tazisata bwino zinthu zija. Number 3, tikamapanga evaluation ya procurement ija. Evaluation pamakhala vuto lalikulu kwambiri pa evaluation paja. Lavula zaso ma contractor makamaka achimalawi because saziwa kupanga claim ngati akunjaji. Kuti munthu panopo cement ili 40,000 kwacha. Ndiye akuika kuti AI concrete 1 cubic meter ya concrete ndi kuchaja ni 100,000. Pamene cement yokha imalowamo matumba 5 or matumba 7. Zigwira. Ndiye nthawi zina malamulo athu aja tikamanena kuti procurement lowest evaluated bidder timayipanga chani misinterpret. Timakatenga wochipa kwambiri. Akapita pa site either achepesa thickness ija apanga compromise quality or awonjezera ndalama kuti chinthu chija chiteke. Ndiyeno ifeyo tikufuna kuti ngati authority tikufuna kuti value chain yonse ya construction number 1 isatidwe step by step. Number 2, anthu amene ali ndi ukadaulo ma experts ndi amene akhale involved pa stage ina iliyonse kuti azitha kupanga interpret. Nthawi zina zimatheka kuti nsewu mukanena nsewu kuchoka apa ndi apa 40 billion zonsezo. Ine ndinamanga nsewu wopita ku nyumba kwanga nangogwiritsa ntchito 50 million. Zinthu zija zili ndi ma qualities osiyana. Ndiye paufunika ukadaulo wona wofufuza zonsezo. Ndiye pali azathu ena amene nawonso akuphunzira koma there ali a step pasokolo. Actually ena akuphunziranso kwa ife. Chabwino. Panali nkhani ya malamulo akuti mdziko lino tisamagwiritse ntchito njerwa zochita kutentha. Akuti malo mwake tizigwiritsa ma cement block. Mwina zimenezi zilimo malamulo mwanu mukuchitapo chani kuti muonetsetse kuti njerwa zochita kutenthazi sizikugwiranso ntchito? Ifeyo zilimo malamulo mwathu tili ndi malamulo ma regulations timacha sustainable building regulations imene imayang'ana 1 sustainable materials and sustainable technologies. Zinthuzo zili magawo awiri. Gawo loyamba ndilonena kuti zida zimene tikugwiritsa ntchitozo zikhale zinapangidwa mosamalira chilengedwe. Zikhale zogwiritsidwa ntchito zinapangidwa mosamalira chilengedwe. Mwachisanso tili ndi njerwa ndi zootcha ndithu koma mmene zinapangidwira chilengedwe chinasamaliridwa. Mwina munaonapo of course zinazo mwina ndizodula kuchani desert pottery amapanga njerwa. Alikonso mkulu wina chakudesa komweko amapanganso njerwa. Of course izozo ndi kategori ina ya njerwa. Zimakhala ngati engineering bricks. Ndi kategori ina zimakhala zodula. Paliso zina timazicha eco bricks. Now eco bricks timaona kuti they are ecologically friendly. Yeah? Ndi pachizawo ndi environment.
ndi chilengedwe zinapangidwa mosaononga chilengedwe eri mosaononga chilengedwe. Ndiyeno ifeyo ngati authority zimene tikupanga choyamba kuwaziwisa anthu vuto loononga chilengedwe. Chachiwiri panopo tapanga initiative yonena kuti tizipanga kauniuni research pa chizungu into innovative ways of construction. Ndiyeno innovative ways of construction iyo pakakhala kuti ndiposatheka kuchitira mwina, kuti mwina pafunikabe kuti tigwirise ntchito nkhuni, tigwirise ntchito zochepa kwambiri. And then ma regulations are because akuyang'anaso ma technologies ndi ma practices. Tikunena kuti ma practices athu ndi ma methods athu a construction asaononge chilengedwe. Inuyo apo paje, inuyo apo mukapasidwa plot yoti pali mitengo. Nthawi zambiri chinthu choyamba chimene mumapanga nkupita kukadula mitengo yonse bush clear. Musanapange design nyumba athu. Kenako mwamanga nyumba mwamaliza mufuna muzale mitengo. Pamene ndizotheka kuti choyamba mpange design nyumba ichi. Kenako mpite pa plot pano paja mtengo huu tiudule, huu tiusunge, huu tiudule, huu tiusunge. That is practices. China chonena kuti titagwirisa ntchito sementi. Chifukwa sementi ija mukayionesesaso sementi ija nayonso ili mbali yake ya chilengedwe imene imaononga cha mtundu wina. Koma tikamagwirisa ntchito zida zili zonse zimene tikugwirisa ntchito tingaonesese kuti tikuzigwirisa ntchito efficient, tisakhale wasteful. Mwachisanzo pali njira zina zopanga manyumba ama upstairs timaicha eco slab system. Imene yoyo timachepesa nambara ya sementi, kuchuluka kwa sementi kumene tigwirise ntchito. Timachepesa zisulo zimene timagwirisa ntchito chifukwa cha system imene tayipangira. Chisanzo china choti ndikupaseni, mukaona mtauni anthu akufolera manyumba si amagwirisa ntchito matrasses acha. Mwaona kuti matabwa amarukana chonchi. Mutati muone matabwa ambiri aja timaruka chonchi, matabwa ambiri amakauta alibe ntchito. Na engineer akapanga design bwinobwino ndizotheka kuchepesa namba ya matabwa ija maka manyumba achoncho. Kuchepesa namba ya matabwa ija ndi 50%. So zimene tikunena ifeyo ndizonena kuti kusiya njerwa zija zongowocha mwachisawawa zija ndi njira imodzi chabe. Koma sizithandauza kuti munthu akapeza njira yonena kuti akupanga njerwa zija akugwirisa ntchito nkhuni inde koma nkhuni zake zochepa kwambiri. Undi percentage ya zimene akupanga ndiye kuti akupanga sustainable means. Komanso tithe kubwezeresa chilengedwe. Chabwino Engineer Khonje ndikuthokozeni kuti munalola ticheze mu program ya tsiku lero. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi menemo mene tachezera ndi Engineer Gerald Khonje, iwowa ndi Chief Executive Officer wa Construction Industry Regulatory Authority SIRA. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwereso ndi na program ya exclusive pano pa Zodiac ndivyo timakomanonse zikomo.